Bai bwsang, chwng tini boro sokpaijak, norok phunukgwno. Kisa achuk nagrana. Chwng tini sokpaijak library, chini mungni, Kokborok library. Khe oro kisa tei shoot tongo. Oboni pore hinkhe tei kaisa jaga shoot, obo norok phunuknai. Chwng tini oro tamo role khai tongo, obo norok already nugwi paikha police ni. Oro netri bo tongo, jehetu election ni gana ba. Hinkhe amo hai khe chwng video khlainani try khai tonglaio. Norokno entertain khainani. Obo to norok bo saimano je chwng o video no kunu kebo ni bwkhano hurt khaina bagwi kunu politics chaya hinwi amo phunukna thangmani ya. Chwng just obo entertain bagwi swnamo. Hwnkhe kha khai norok bujibai no abo. SP hwnkhe ready tongo. Bo jaga police officer. Yango Chiranjit tongo. Hwnkhe yango eko mwnai chwng tongo. Eko tini ni chini meeting ni jaga khe omo. O jaga chwng meeting khainai. Tabuk swlaikha dress, mane full costume o. Tabuk omo hai kheno shoot khainai. Norok to video nugwi mankha na. Kebo bwkhwnai thwngwi tongo, kebo mobile thwngwi tongo, iko kam khaima. Yang ni mai khe bwrwi photo mang nai tongo, iko nono phunukno. Bini kam. Tini bwkha nai khe sijago. Bwrwi naiya. Khe thoi gari, audience no thoi gari. Bwrwi naiya bwle. Aw, aw. Shooting o bono kisa phunukno. Jesuk mansak. Gabo to Michai sani vlog, ang bo to ani vlog ya. Hwnkhe chwng tabuk sokpaijak next location o, eko. Abo wngkha College Tilla Bazar, Longtrai Valley College, yang phasing college ta, yang kwlaio. Hwnkhe o jaga tabuk shoot, bo tabuk vote sannai. Hwnkhe nwng tabuk samo samo vote sannai sakari. Yong chwla songno, yong bwrwi songno tei dukandar rokno bebakno. Yong no vote riya khai? Riya khe de. Abo ulni ul. Ulni ul da? Na vote jikhe marna hai sile nono. Riya khe chwng dukano sok rok bai. Ba. Jodi ano rwkha khe abo. O jaga. Ih, kwkhwrang rok kwrwi da. Tisi bile na. Ang paka khaine paka, paka, paka. Oh, paka khaine pabo. Abo one take one nadi. Bodyguard rok khatarang tongo bo. Ai, kisa kongwi nokhor khe, aswk khe kongwi nokhor nang khe. Ang khe mai theba si maliya. Mai theba maliya. Iko, bini bokhorok log log tabuk obo starting se do, ino face reveal wngma hai. Ati khai, ati khai. Ati yakhor kisa, kisa time lagi. Oh, relax ke tarik ta. Nwng se da tabuk election gana ani time rok kwrwi. U nini bolong bising rogo malainani. Nwng bo ano kami se ring bwle. Ha? Repeat yang diba? Ha? Abo repeat blasa ta. Ba ma jina yang mai tondi. Tam dialogue sabo. Tam ora khaina diba. Mano. Attitude tone se attitude. Two, one, action. Tamo oro khaiya diba? Aswk kwlai sa de chini parani vote manani. Baba, call de phai tongla. Da, da, sago de. Oi. Amoni bagwi no. Aboni bagwi nwng je sana ang rwi tongo bwle. Iko, tini hingke sokpaikha chwng SK Para. Tei o jaga tono nugwi mankha na. Chwng abo tam tam video khalaikha Bangalore video. Norok muitu kwrwi hingke sai rwino. Hingke iko bai bwswng chwng tini sokpaijak tei kaisa location. Hingke onok, onogo chwng tini shoot khainai. Tei belai khe naithok onokni design rok. Tei o jaga wngkha chini je candidate bini nok, borok achuknai meeting rok khainai. Maida. Iko candidate ni mwkhang phone sai tongo. O video to, o vlog to misa sani se. Hingke ang kisa tiya bono tisa ri rikha bini bodla. Bo kisa kwrwi o jaga o shoot o. Ang khe bo kisa besto wngwi tongkha. Bongni mane o nok rok hai tai kon. Jana nainai borok to saimano amtwi ang aswk saliya, ang aswk kwrwi. Hingke tini ni shoot iko sab sab tong. Yang jotono ready. Eno baki hemnai hemnai phunai kesa. Dokya ko. Tonika. Tamo ang no naisingwi tong. Two, one, action. Three, two. Hi, madam. Aswk mano aswk. Baha kasu jakha pele kok. Minu sai ya. Guys, iko looks, iko phaikha, hwnkhe sengkari rok silya ko tabuk ma sinai. Hwnkhe iko cha nungwi tongo kisa gari bo. Hwnkhe o borok hwnkhe bisingo halaijak, yang hwnkhe, sorry, naini di bai. Bono iko bwkhanai rok makeup rok khai rio. Bo tini ni makeup man. Hwnkhe bai songwi ko obo rana soi phaikha tabuk. Ang raima bwla bo. Ang bukung rai nisi. Zero bai jora na. Zero. Iko. Tamo kai? SP bari. Chwng tini simi. Asle khoja rok kwrwi hwnkhe kisa mane bwrwi lup, bwrwi lup hai wng tongo kisa hai da. Mane bwrwi lup cha rok hai soli tongo. Mayo totra rok nai khe dari. Somani ko. Kuphur wng tongkha totra kosom wng tongkha guys buji di. Life o bohut kisu kosto khai guys. Ita jotoni bari eko. Kisa nimai kisa naithok tongma hai tini. Khuk ya na. Wow. Audience nai mano khabono mane aswk bwrwi naithok borok phaikha hinwi. Bengke look amai phaikha khochai rok rawi. Mo khe aswk sijak liya. Chwng khe mar khe sijak. Imchari to sijak. Pura lupjak khe sengnai bo tabuk nai do. Sengnai rakha mani lupjak sijak kha. Hingke norok nugui mankha na da bino. Chwng se bini ke wngkha vlog ni camera man wng tongsu. Action. Mayo tomung chamung rok bini naising naikhe de. Koi chele mesa ote ha ma. Da birna ani hairband rwma rwkha hinkhe ang khanai ma khaya hinkhe kolom sukla naikhe kolom twi rok. Baijina bai malai nai legina phaidi. Tamo khai tong nwng oro? Tamo bwslai thupu. Ma. Phikhungo kosom kosom nang thamai khe o khai tini colour siri udo hai phano wash khaijiya ko. Dakte. Tam sana muchung nwng. Ang onek no kolomjak. Tamo? Ang onek no kolomjak. Oh my yo. Iko naidi chini netrijwk. Action. takhuk rok sabai kha. O boot manani bo kwlaiya. Hapung hati ma kasao. Three, two, action. Action. Chwngkhe nini daini thaguni. Dai tamo, thagu tamo. Dote sai khana rikare. Rok morok bwswk no mwnang lai tong. Onek kosto khe bong kahini rok naima tong phiya tabuk. Bahai bo aswk khamblai rijak kha borok, ang he rikhlai jak hinwi hin tongmani. Ta thondi ba. Naido bong no mna. Lengjak. Three. Action. Tamo rok, kuno samrok rok. Kuno samrok nang sari samrok rok dong. Tamo kuno samrok rok nang phai. Phailai. Hor wng tongkha iko naidi. Tabuk bo paiya khu. So hello guys, norok ano miss de khaikha sagadi vlog ni shoot ma, shooting ni vlog o, mane borok joto ano vlog rok tisai rwjak ya, mane last day ba, tini khaikha. Aswk to phaimaliya nokni samung ni bagwi, bwswk khaijak, ang ba sabo. Khwlai, iyang khwlai hospital phaiya de ba, iyang road ta, hwnkhe Netaji ni obo. Jara ang bwsa tongnai borok sikana, bo jaga. Iko, iyang no bwkha lama, ko. Chwng momo chana thana lama ta. Iko, o restaurant no chwng shoot khaina nai tongo, oi. Borok khe joto thangjak chana bagwi. Ta phano ma chaya kho kintu do. Mane look. That's naithok. Oro khai. Waiter? Waiter de na waiter? Oh my God. Hingke yang ko khe Nidhi madam, apni ki order korchen? Ang khe bono vegetarian momo order khaimani ta. Oh, bo buji ang tongkha na. Naithotok restaurant. Yang hwnkhe SPO, dara SPO nwng kaham de tong? Nwng ano khatang ga de saga de. Bwswk khatang ga kisa nai gana. Ba, swkhe khatang kana. I think bwswk man tongnai. Balukya kho. Copyright manjana chance tongo, guys. Abini look nainai di bahai. Hasingo wngkha mwnai ni dini shoot chole tongmani kisa expression rok ta. Ang naina muchungo, tam chengra de Priti, ang bujo kosto khe phaikha, sari man hinjagwi. Semi diba muchungo hino. Gari laimani khorang se pa, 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 pa ya samaliya. Hai phano, hai phano, two time wngjak. Two time wngjak. Action hindi ba? Action. Saimano sir, abo bini khosai rok kwrwi kha. Haiphano mwchangwi tongo. Abo bo same. Two time. Hai phano, hai phano. The Bluetooth device is connected successfully. Tam bwtwi. Kok hai se sir. Cut. Price mane pura ang thik no wngjakha, aswk bo kwbang ya, aswk bo kom ya, thik no. Price rok le chamung bai ako bai thik no. Oro je gana gini tongnai rok visit khai phai mano bong oro aswk khe mane ang to waisa phano chaya kudu, tini se first time habwi phai o. Khe waisa phuru chwng Ambassa phai phuru hwnkhe mane nukha ta o restaurant no. Oro khe teibo naithotok khe nukjago, khe khorang pa paikha paiya sai manliya, yang gari gura phaimani bagwi. Tei onek no spacious nainani. Onek no aro. Waisa le waisa jodi phai mane, tabuk to phai mangala. Waisa le waisa phai khe norok nugwi mana no guys. Tabuk to tong sanani tabuk to kamni bagwi se phaijak mani ba. Been acting too mysterious.